Bonjour à toutes et à tous, chers auditeurs. C'est toujours un plaisir de vous retrouver pour un nouveau numéro de Polyphonie. Comme chaque deuxième jeudi du mois, nous allons donc passer une heure ensemble autour de la chanson française harmonisée à 3 ou 4 voix. Aujourd'hui, nous n'allons pas nous intéresser à un artiste en particulier. J'ai plutôt choisi de vous emmener en voyage, et oui, à travers le monde, grâce à différents auteurs-compositeurs. Pour l'interprétation, j'ai encore convoqué pour vous un grand chœur composé de 700 à 900 hommes et femmes. Pour débuter ce voyage, nous restons en France et c'est vers la Bretagne que nous entraîne ce duo issu d'un groupe créé en 1982, puis dissous au tout début des années 2000, mais en 2013, J.P. Nataf et Jean-Christophe Urbain se retrouvent et redonnent vie aux Innocents. Mais maintenant en duo. Et c'est leur titre de 1992 que je vous propose maintenant, extrait de l'album Fou Allié. Partons tout de suite vers l'autre Finistère. Une dernière fois à 120 décibels.
Après le Finistère, eh bien, préparez votre carte d'identité puisque nous nous envolons pour l'Égypte et plus précisément vers le Caire et son souk réputé notamment pour ses épices. En fait, dans cette chanson de Benabar, on fait plutôt allusion aux photos que nous faisons pendant nos vacances et ce que nous en faisons après. C'est un titre plein d'humour et de bonne humeur que l'on retrouve sur l'album Reprise des négociations sorti en 2005. Vous remarquerez qu'il y est aussi question de notre belle région avec les falaises d'Étretat. Alors, si vous avez votre carte d'identité en main, embarquement immédiat pour les épices du souk du Caire. C'est tout de suite, c'est sur RVL. Un bord de mer et personne ne bouge dans la tribu des yeux rouges. Tous différents, les mêmes photos pourtant. Les grands derrière, les petits devant. Quelques photos de couple exposées comme des preuves. Des photos de groupe, des amis qu'on punaise. On vérifie d'ailleurs l'air de rien chez les autres, qu'on fait partie des leurs, qu'à côté de leur tête y'a la nôtre. Sur la cheminée du salon des grands-parents, le casting tout entier de tous les petits-enfants. Les grands derrière, les petits devant. Les petits devant. Les albums familiaux sont les manuels d'histoire qu'on regarde jamais, qu'on réserve au placard. Quand il était jeune, quand il était petit, quand elle était enceinte, quand ils étaient en vie, portrait de fin d'année, des gosses trop bien peignés, on dirait vraiment qu'ils ont mangé du ciment. Les grands derrière, les petits devant. La photo censurée, elle s'y trouvait pas belle. Aussitôt développée, direct à la poubelle. Milieu d'Ontario, au retour de la plage, je n'enlèverai pas le mot. C'est dommage. Le portrait qui fait rire, du permis de conduire, celui qui fait peur. Qu'est-ce que c'est que cette coiffure? Qu'elle soit en couleur ou bien en noir et blanc, on fait tous, quelle horreur, les mêmes photos tout le temps. Les grands derrière, les petits devant. Qu'est-ce qui nous pousse au fond à refaire à la chaîne tous les mêmes photos qu'on a vues par centaines? Des photos de monuments qui sont jamais très belles. Mais c'est nous qui l'a fait, c'est pas la carte postale. Les photos de voyage à l'autre bout de la terre, les mêmes paysages, les mêmes belvédères. Nous sur un chameau, nous au ski en hiver. Nous sur un bateau. Et les épices du souk du Caire. Re-nous à Pâques il y a 2 ans déjà. Re-nous à la Toussaint, à côté d'Étretat. C'est vrai qu'on voit pas bien que la photo est mauvaise, mais par la salle de bain, je te jure, on devinait les falaises. Et ces photos sourires, qu'on se cache charmé, on a qu'on puisse le dire, qu'on n'a pas profité. Rangé dans un tiroir, c'est qu'on peut plus voir. Et cassé dans les livres, les photos d'archives. J'ai encore jamais vu, et ça chez personne, sa copine, toute nue au-dessus du téléphone. La photo de son patron dans aucun salon. Mais des vues de bord de mer, ah ça putain on sait faire ça, hein. Qu'on les range en vrac, qu'on les colle au mur, Dans un portefeuille, dans un disque dur, au fin fond de la Creuse, à Paris c'est et ciel. pour les mêmes poses, Nos photos sont les mêmes. qu'on soit le frère, la sœur, Les parents ou la tante, toujours les mêmes photos, mal tout brillant. des images inutiles, Sur toutes les pièces pierres le Mont Saint-Michel, et les épices du souk du Caire.
J'espère que vous avez fait bon voyage et que vous avez pris de belles photos. Revenons maintenant en France et plus précisément dans la région Centre-Val de Loire, dans un département qui tient son nom des deux rivières qui le traversent, le Loire au nord et le Cher au sud. Vous avez bien entendu reconnu le titre autobiographique de Michel Delpech. Ce tube de 1976 évoque bien sûr la rivalité entre citadins et ruraux. Cette chanson à la fois rock et champêtre est inspirée des souvenirs d'enfance de l'auteur. Direction tout de suite le Loir-et-Cher. Ne vous installez pas trop bien, on repart tout de suite. Mais là, votre carte d'identité ne va pas suffire. Il faut vite aller chercher votre passeport, car nous traversons l'Atlantique pour nous rendre sur le continent américain. Dans quelques instants, nous atterrirons au Mexique, sur les rives du fleuve qui sert de frontière avec les États-Unis. Appelé Rio Bravo par les Américains, on le nomme Rio Grande aux States. C'est sans doute la fascination d'Eddie Mitchell pour les grands espaces baignés de soleil qui lui a inspiré cette chanson sortie en 1993, dans laquelle deux petits truands rêvent de s'échapper. Nous aussi, nous allons nous échapper. Mesdames et messieurs, la compagnie RVL et ses 900 membres d'équipage est heureuse de vous faire voyager vers le Rio Grande. Un
Quitte à avoir fait un si grand voyage, restons encore un peu sur le continent, mais traversons la frontière pour nous rendre aux États-Unis et plus précisément en Californie. Je devrais même dire dans la ville où se trouve une certaine Maison Bleue. Vous savez, celle chantée par Maxime Le Forestier en souvenir de ses années hippies passées avec sa sœur ici même. La chanson figure sur l'album Mon frère, sorti en 1972. Voilà comment aujourd'hui, jeudi 8 octobre 2020, en compagnie de Maxime Le Forestier et du Grand Chœur, je vous emmène à San Francisco. C'est une maison bleue, adossée à la colline. On y vient à pied, on ne frappe pas. Ceux qui vivent là ont jeté la clé. On se retrouve ensemble après des années de route et on vient s'asseoir autour du repas. Tout le monde est là à 5 heures du soir. Quand San Francisco s'embrume, quand San Francisco s'allume, San Francisco, où êtes-vous, Lise Deluc, Sylvia, attendez-moi. Nageant dans le brouillard, enlacés roulant dans l'herbe, on écoutera Tom à la guitare, Phil à la quéma, jusqu'à la nuit noire. Un autre arrivera pour nous dire des nouvelles d'un qui reviendra dans un an ou deux, puisqu'il est heureux, on s'endormira. Quand San Francisco se lève, quand San Francisco se lève, San Francisco, où êtes-vous, Lise Deluc, Sylvia, attendez-moi. C'est une maison bleue accrochée à ma mémoire. On y vient à pied, on ne frappe pas. Ceux qui vivent là ont jeté la clé. Peuplé de cheveux longs, de grandis et de musique, peuplé de lumière et peuplé de fous. Elle sera dernière à rester debout. Si San Francisco s'effondre, si San Francisco s'effondre, San Francisco, où êtes-vous, Lise Deluc, Sylvia, attendez-moi. Voilà, c'est fini pour San Francisco. C'est bien beau les grands voyages, mais non, n'oublions pas pour autant notre belle France. On a commencé notre périple en Bretagne, eh bien retournons-y tout de suite. Tout à l'heure, nous étions dans le nord de cette région. Alors descendons maintenant dans le Morbihan, pas loin de l'Orient pour mieux vous situer. Qui dit Bretagne dit folklore et musique. Si on rajoute là-dessus la marine française, je suis sûre que vous commencez déjà à entendre les bombardes, cornemuses et autres caisses claires écossaises du Bagad de Llanbiwé. Cette formation qui a été mise à l'honneur par Alain Souchon dans son 4e album, sorti en 1978 et qui s'appelait Toto 30 ans, rien que du malheur. Eh bien, j'espère que pour vous, c'est avec autant de bonheur que le public que vous allez écouter le Bagad de Llanbiwé. Tu la voyais pas comme ça ta vie, pas d'attaché caisse quand t'étais petit, ton corps enfermé, costume crétin,
T'imaginez pas, je sais bien. Moi aussi, j'en ai rêvé des rêves, tant pis. Tu la voyais grande et c'est une toute petite fille. Tu la voyais pas comme ça, l'histoire. Toi, t'étais ton mec héros chez moi. Et qui t'a cassé ta boule de cristal, cassé tes envies rendues banales. Tes manches en moustache, en belles sandales, tes cloches en bancale, tes caporas de centre commercial. Voilà pour le bagad. La prochaine destination, eh bien, elle fait souvent débat.
Bretagne ou pas Bretagne? Non, ce n'est pas le Mont-Saint-Michel dont nous parlons. De par son département, la Loire-Atlantique, elle fait officiellement partie de la région Pays de la Loire. Mais d'un point de vue géographique, elle se situe dans le massif armoricain, donc bien la Bretagne. Ce qui laisse à dire que finalement, eh bien, tout le monde a raison. Ville natale d'Anne de Bretagne, la préfecture de Loire-Atlantique est aussi la ville où le père de la grande Barbara est enterré, ce qui lui a inspiré cette chanson sortie en 1964. Vous avez bien sûr compris que nous nous dirigeons vers Nantes. Après ce moment un peu sombre, destination le soleil. Et oui, je vous emmène dans les Caraïbes. Je vous vois en train de préparer les maillots de bain.
Pour être plus précise, c'est vers les Antilles que nous nous envolons pour atterrir sur une île surnommée la Grande Galette, mais dont le vrai nom n'est autre que Marie-Galante. Et bien sûr, nous décollons de Belle-Île-en-Mer. Là, vous avez compris que je vous prépare un titre de Laurent Voulzy qui, à l'origine, n'était que la face B du single Les Nuits de Kim Wilde et qui finalement a connu un succès phénoménal. Tout de suite donc, Belle-Île-en-Mer, Marie-Galante. Belle-Île-en-Mer, Marie-Galante, Saint-Vincent, loin Singapour, c'est mou, c'est lent. Vous c'est l'eau qui vous sépare et vous laisse à part. Moi les souvenirs d'enfance en France, violence, manque d'indulgence par des différences que j'ai. Café léger, les mélanger, séparer petit enfant. Tout comme vous, je connais ce sentiment de solitude et d'isolement. Belle-Île-en-Mer, Marie-Galante, Saint-Vincent, loin Singapour, c'est mou, c'est lent. Vous c'est l'eau qui vous sépare et vous laisse à part. Comme laissé tout seul en mer, corsaire, sur terre, un peu solitaire, l'amour je le voyais passer. Oh je le voyais passer, séparé petit enfant. Tout comme vous, je connais ce sentiment de solitude et d'isolement. Belle-Île-en-Mer, Marie-Galante, Saint-Vincent, loin Singapour, c'est mou, c'est long. C'est l'eau qui vous sépare et vous laisse à part. Et vous laisse à part. Et vous laisse à part. Vous avez reconnu la sublime voix de Yael Naïm. C'était bien ce petit tour au soleil, hein, ça fait du bien, ça réchauffe avec cette grisaille environnante. J'espère que ça vous a vraiment fait du bien, mais malgré tout, il faut revenir en Europe, direction les Pays-Bas. La ville dans laquelle je vous emmène est connue pour son patrimoine artistique, son système élaboré de canaux et ses étroites maisons à pignons, mais aussi pour son port. Et c'est précisément ce qui nous intéresse. Jacques Brel en a fait une magnifique chanson qui, malgré son succès, n'a jamais été enregistrée en studio. On ne la trouve que dans des enregistrements publics et ceux dès 1964.
C'est justement ce que je vous offre maintenant, un enregistrement public, mais pas par Jacques Brel, mais par le Canadien Pierre Lapointe, toujours accompagné par les 800 choristes. Je ne vous ai pas donné le titre, mais je suis sûre que vous avez bien reconnu Amsterdam. Dans le port d'Amsterdam, y a des marins qui chantent les rêves qui les hantent au large d'Amsterdam. Dans le port d'Amsterdam, y a des marins qui dorment comme des oriflammes le long des berges mornes. Dans le port d'Amsterdam, y a des marins qui meurent pleins de bière et de drames aux premières lueurs. Mais dans le port d'Amsterdam, y a des marins qui naissent dans la chaleur épaisse des longueurs océanes. Dans le port d'Amsterdam, y a des marins qui mangent sur des nappes trop blanches des poissons ruisselants. Ils vous montrent des dents à croquer la fortune, à décroisser la lune, à bouffer des haubans. Et ça sent la morue jusque dans le cœur des frites que leurs grosses mains invitent à revenir en plus. Puis se lèvent en riant dans un bruit de tempête, referment leurs braguettes et sortent en rotant. Au port d'Amsterdam, y a des marins qui dansent en se frottant la panse sur la panse des femmes. Et ils tournent et ils dansent comme des soleils crochés dans le son déchiré d'un accordéon rance. Ils se tordent le cou pour mieux s'entendre rire, jusqu'à ce que tout à coup l'accordéon expire. Alors le geste grave, alors le regard fier, ils ramènent leur bâtard jusqu'en pleine lumière. Dans le port d'Amsterdam, y a des marins qui boivent et qui boivent et reboivent et qui reboivent encore et boivent à l'assemblée des putains d'Amsterdam dans le bout d'ailleurs. Enfin ils boivent aux dames qui leur donnent leur joli corps, qui leur donnent leur vertu, puis une pièce en or. Et quand ils ont bien bu, se plantent dans le ciel, se mouchent dans les étoiles et ils pissent comme je pleure sur les pins en fleurs. Dans le port d'Amsterdam, dans le port d'Amsterdam. C'est bref mais efficace. Ce n'est pas très long en effet. Fini les escapades, on revient en France métropolitaine, ce qui ne veut pas dire qu'on ne va pas dans un endroit magnifique. La superficie de ce lieu varie entre 300 et 3000 hectares. Oui, vous avez bien entendu. L'explication, c'est tout simplement que ça dépend de la marée puisqu'il s'agit d'une île. Nous sommes sur la commune de la Teste de Buch. Ça vous dit quelque chose, ça, dans le bassin d'Arcachon? C'est un endroit qu'affectionne particulièrement Pascal Obispo. Cette île, c'est bien sûr l'île aux oiseaux. Cette chanson a vraiment contribué au véritable lancement de sa carrière. Et n'oublions pas que le vrai nom de cette chanson n'est pas du tout l'île aux oiseaux, mais Tomber pour elle. Et c'est ce qu'on écoute tout de suite. Jamais pleuré autant de joie.
y a bien une destination que je ne pouvais pas manquer, c'est la plus belle ville du monde, comme beaucoup la nomment. Oui, notre capitale, Paris. C'est une ville qui a souvent été mise à l'honneur dans la chanson française et par les plus grands, s'il vous plaît. On repense notamment à la Romance de Paris, de Charles Trenet, Sous le ciel de Paris d'Édith Piaf, Ça c'est Paris de Mistinguett pour les plus anciens, mais ça a continué ensuite avec par exemple Il est 5 heures, Paris s'éveille de Jacques Dutronc, ou Paris t'es belle de Mickey 3D, ou encore Paris le Flore d'Étienne Dao. Bon, je vais pas vous faire toute la liste parce que ça prendrait vraiment beaucoup de temps. L'artiste que j'ai choisi aujourd'hui pour évoquer cette ville d'art, de culture, de gastronomie et de luxe, c'est Marc Lavoine. En tout cas, sa chanson, parce que c'est un groupe d'une trentaine de choristes qui l'interprètent pour vous tout de suite. Direction Paris. Je pleure dans tes taxis quand tu ris sous la pluie, parce que t'es belle en pleine nuit. Je pisse dans tes caniveaux, c'est de la faute à Hugo, et je m'y en argot. Je dors dans tes hôtels, j'adore ta tour Eiffel. Pour moi, elle est fidèle. Quand je te quitte un peu loin, tu ressembles au chagrin, ça me fait un mal de chien. Paris, Paris, combien Paris, tout ce que tu veux. Boulevard des bouleversés, Paris tu m'as renversé, Paris tu m'as laissé. Paris, Paris, combien Paris, tout ce que tu veux. Paris, Paris, tenu, Paris, Paris, perdu, Paris tu m'as laissé sur ton pavé. Je me réveille dans tes bras, sur tes quais y a de la joie et des loups dans tes bois. Je me glisse dans tes ciné, je me perds dans ton quartier, je m'y retrouverai jamais. Je nage au fil de tes gares et mon regard s'égare. Je dois passer des cafards sur tes barres. Je m'accroche aux réverbères, tes pigeons manquent pas d'air, et moi de quoi j'ai l'air. Paris, Paris, combien Paris, tout ce que tu veux. Boulevard des bouleversés, Paris tu m'as renversé, Paris tu m'as laissé. Paris, Paris, combien Paris, tout ce que tu veux. Paris, Paris, tenu, Paris, Paris, perdu, Paris tu m'as laissé sur ton pavé. Je marche dans tes rues qui me marchent sur les pieds. Je bois dans tes cafés. Je traîne dans tes métros, tes trottoirs même un peu trop. Je rêve dans tes bistrots. Ça valait le coup d'aller faire un petit tour à Paris, hein. Eh bien, comme il nous reste un petit peu de temps, et oui, c'est déjà presque la fin de cette émission, j'espère que vous avez fait bon voyage. On se retrouve le jeudi 12 novembre. Alors, ce sera ou un autre thème, ou un chanteur. Je n'ai pas encore décidé, bien sûr.
Puisqu'il nous reste un peu de temps, je vous disais, on reprend l'avion. Oui, je sais, c'est pas très bon pour le bilan carbone. Heureusement, tout ça n'est que dans notre imagination, alors pas de gêne. Allez, on y va, on retraverse l'Atlantique et même le continent américain, mais tout au nord cette fois pour nous rendre sur la côte ouest du Canada. On aurait aussi pu y aller en bateau puisque c'est un port qui nous attend, un port de la province de Colombie-Britannique. C'est aussi et surtout l'occasion d'entendre la formidable Véronique Sanson, entourée de chœurs, chanter pour nous son célèbre Vancouver. Et c'est là-dessus que je vous laisse. Bon voyage à tous, bonne soirée, au mois prochain et je vous embrasse. Allez, de ville en ville, ça je l'ai bien connu. Je mène ma vie comme un radeau perdu. Les gens de la vie sont toujours là quand il faut. Ils vous accueillent avec des rires et des bravos. La peur d'un corps, ça je les connais bien. Cheveux qui collent au front des musiciens. Et c'est difficile, le choix d'une vie. Je rêve de choses dont j'ai réellement envie. Je chante de Vancouver. Je chante c'est bien, je ne vois jamais le matin, mais c'est bien. À midi, je suis dans mon lit, je rêve de quelque chose. À minuit, je suis dans mon lit, et je rêve de quelque chose. Je les connais bien. Les filles qui volent autour des musiciens. Les gens de la nuit sont toujours là quand il faut. Ils vous accueillent avec des rires et des bravos. Le son du silence, il faut l'avoir connu. La chance qui n'est jamais venue, non. Et c'est difficile, le choix d'une vie. Je rêve de choses dont j'ai réellement envie. Je chante dans le port ouvert. Je chante et je danse, c'est bien, je ne vois jamais le matin, mais je chante dans le port de Vancouver, et je lance des glaces dans les airs, et je danse, c'est bien. Je ne vois jamais le matin, mais c'est bien. À minuit, je suis dans mon lit, je rêve de quelque chose. À minuit, je suis dans mon lit, je cherche quelque chose. À minuit, je suis dans mon lit, je cherche.